Gucci ivi ndzaha zolo. Movha na mali nteka hi fosolo. Cinca magiya ivi tshika xikolo. Khala goni khala hi fosolo. Endla cheese xi ku tlapa ni tiwisa. Ya madoda pheli na kanjhani ni ta tilwisa. Jinga ya sphaka Mr King u ta yi wisa. Ni ba clap ni ku swi Hambi vafana va kola hey ndzawini. Ndzawini. Va ni komba ndlela kambe mina ni va tsandza. Sweswi ni le jele ku tilwela swa ni tsandza. N'wana na wun'wana eka mina wo tendlela. Zama na hinkwaswo ni ringeta ku khongela. Ndzawini. Kumbe ni lo ta ka muti wa wrong eboti kumbe a ni tangi kona ka muti wa koho laniwa a ni swi tivi. Hayi no kombela mani no kombela ni tangi hi nyimpi mehe mani hayi ni te hi swa kahle a ni tangi hi nyimpi hey no kombela mani mi nga voni vavisa mani. Na rhumela manje ku nghene pholisi u lo chuwa kasi he ka funya chepisi. Tshama xitulwini ku ta fika ebokisi. A wu ti endla boso manje u fike ofisi. Awungitsheneke ufunanda. Hayi Brame i vula ku i ri mfana so u nga ni gwajisa gwajisa ni byela ku ni lava yini Brame so hayi. Uyangitshena noma kanjani ukuthi ufunanda. Vafana wa nga ku lava ku ta ni tolovela ni ta ku tekela xoho xexo ni ku tlhavetela sweswi hi xoho vafana u byela mehe ku ri lava yini u ri mfana so u la ta ni gwajisa u boy. Utshena mina lawo manyala wena. Ah wena ni tirhisi Swizulu swa wena nga ta ni phaphela mboya sweswi. Sorry mfo kasi serious me a ni kumbexana wu serious a ni ku no tlanga na kasi na xibamu mfo eh ha sorry ni khomele mfo. Hlangane ndinayo ukubuza ukuthi ufunani. Hayi me na ku vulavula na n'we kahle hey a mi nga zi mi ni kombe xibamu me no la ta vulavula na n'we kahle. Ha ngena lapha phakathi. Ngithi ngena lana wena thini manje? Ngena lana. Ngithi ngena lana manje ungazenzi cheese boiler yangizwa. Uyangena noma njani noma ufuna kuchitha igazi? Ngena phakathi. Sorry, sorry. Sheshe, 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 sheshe. Sindonya ngizwa. Kubuyisela ekhanda uma ungitshela kabi. Nakhona kuzofunani la? Zonginyanyisa yazi. Lalela lalela lana ke mconjana. Wenza imistake waphuma la yokuqhumisa ikhanda yazi. Ufunani ungangisabisa nje? Ngine surprise mfana wami khona enye ibhare lapha kimi. Ngifuna ukuthi siyodila nayo. Ubani ibhare yakho uyiseshile nje wena? Ah ngifuna ukuthi siyodila nayo sihambe sobabili somsesha. Okay. Mfana lo ta ndlaya kahle kahle ku ni pfalelela hi ku kwala. Eh nyadayaya vito ra mehe Mamfangwa va pfuka. Mani huma yes. Ya swi nga ku ni dlaya yes. Yes. Va kawa tingo. Sorry va foni kumbe mi nga ni dlayi mi a ni tlangi nyimpi kumbe mi nyika chance ni hlamusela ni ta mi byela ku ni te hi yini lani. Kanti ubani le bhari le? Yazi nami angikwazi ukufika la kuzothintitha nje. Kumbe mi nga ni dlayi mina. A ni Phuma uchaze. kumbe mi nga ni dlayi va mi nga ni dlayi please. Me vito ra mehe me Mamvangu vafo a mi ni tivi me Mamvangu me vafo mi nga ni dlayi. Funani khona la ezweni lamavusana? Me kahle kahle ni twe hi van'wanyana ku ku na vafana van'wani va titsotsi laniwa va na swibamu va xavisa swibamu se a ni te ku xaveni ka xibamu me kahle kahle. Yazi ngiyabathanda abantu abafana nawe. Abathanda ukuthenga ibhamu. Sorry vafo hey me a ni lavi ku fa me me xin'wana xo Yathula mana sikubuzanga wena. Yonke into enayo fanele siyithathe yonke. Beka isandla sakho la. Beka isandla lana. Sorry. Yazini manje funa ukushaka u-10 la esandleni ngesando. Uma uvikisa siyakubulala. Mina mi lava ku ni duvula xibamu lexi ndlela vafo ha please vafo loko kombe ni kombe mi ni tshika ni famba me ni rivalelene vafo ha ni tshikele vafo. Sengiyaqala-ke manje. Yazi. Ngidala nje nokhala. Thula izinto. Sorry. Awusitshene kahle wena ufunani la? Ufuna ukuhamba uyotshena abantu la ukuthi thina siyitsotsi la sithengisa ibhamu. Hawa mi nga vilela vafo me ni rhumele hi misa un'wanyana va ri xakuma ni ye ka yena ku ni lavana na na xibamu xa na ku dlaya misa un'wanyana wa ni karhata se va va ni rhumela la ka n'we lani. Uthunge ushakumba le. Konke nakho manje kubeke la. Sheshisa ukutatazela wena. Kip kip kip. Ebambelela lana wena man. Angicabanga ukuthi siyeke Yo. Phuma! Phuma! Loyo. Yabona-ke lana mfana wami phethe imicebe kahle-ke. Esidayisa lamafoni sibe rich. Hambe kanti kwenza kanjani uze uthole le bhari lena? Hayi uvele weza lana ngithola ntwana manje mina bengambiza ngathi ngiyanele edumile. Kanti isithingithingi nayo yangena. Abanye babezosebenza